Oi, me a ungil el ta sils e ng kuk temel a Kausisechakl. Me ak di lmuut el nguu a techall e ouchais el mer kid el uase Mister Wilter el ngar tiang me a Ngirmang. E kemam a tedei el blechoel el kaingeseu el mesaod er tia el tekoi er a Kausisechakl. E mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el tune in. A Kambes a ngar er ngii a kora telkib el chelsengul me ng dibus e diak el ngar er a Belau. Me aki di mo medaol er ngii el sebechel el mei er chelecha el Sunday, me a next week e kuk lemei e sebechel a Kambes el mei. E chelecha el sils e kede medengei el uaseng tia el mlo merek el Sunday e ng mla er ngii a sengkio er a Imeliik. Chelecha el ongeteruich me a ongeru el buil er a uchelel e ng ngar er ngii a sengkio er a Ngeremlengui. E dirrek el ngar er ngii a sengkio er a beluu er a Melekeok er a uchei er a end er a year. Me ak kora soak e kemiu el teru el rubak a kuk bo dechedecheduch el kirel a tekoi er a sengkio er a Belau. Ak mo uaisei e ng blechoel el omeklatk er kid a Ngirmang e ngak a soak el bring it up el subject. A ngar er a mong e sel bo er ngii a sengkio er a beluu er a Belau, e kede medengei el uase tirke el liberal me tirka progressive. Me sel desengkio er a liberal, e a blo mengeltengat e ng sekum te mle teruich el liberal e ng di tang te teru el progressive a ngilasech er a beluu e ng eou er a platform. Sel de bo er a ballot e ng ngar er ngii a buil, me a sils, me a daob, me a ngar er ngii se kid el differentiate er a tekoi er a beluu. Mle belkul a uase kede sengkio el osiik er a kuk mo klukuk er kid er a Belau. Se kid a okiu a ikakid el platform. Chelechang soak el kora di meskemiu tia kid el sengkio er a Imeliik e ng, ak kede kora mle blechoel el uaseng ng di ta el governor er a Ngerchelong a mle tia el mei e mesaod er ngii, Ngirmang. E mle ta, me a rechad er a kabelment er a Oreor me ng mla er ngii a techellir el me ousbech er a radio. Ng di sengkio er a Belau a kora mla mo diak kudengei el uasei kang. Le ng a kumes er sel result er a sengkio er a Imeliik. Me a question er ngak a uasei kede mle sengkio er a beches el mo governor el oltirakl er a personality, kede oltirakl er a dechar er a ureor, kede oltirakl er a klekekerei el chad er ngii, kede oltirakl er a chetid a governor. Ng di ng diak el sebechem el mo er a, ng diak a record el mngai el mei, e di menguiu e mo medengei el uasei a rechad er a Imeliik ng mle sorir a ngerang, chetirir a ngerang. Me ng diak. Kede di uasei, oi, ng sorir a simer e more than er a demei. Ak kora nguu mo er sei, a debo er a Ngeremlengui e ng dirrek el diak el sebeched el oltuil er a platform e dedu el uasei, ngak a soak ngka kid el ngar er ngii e ngak a tik ngak. Me a debo er a Melekeok me ng locha uaisei. Ukai, me a Ngeremlengui a uaisei. Governor a kuk me lmuut er chelechang. E ng dirkak kisa bleketakl el uaisei el kora debate, me a lechub e te mla mei er a ua ikakid el olkiung, tirke el sorir el mong. Me a lechub e te mla kora kmal omengedecheduch el kirel a platform er tir. Ng kora di mera el chad el mo er a rubak a se ngak a soak el mong. Me a remechas a se ngak a soak el mong. E a kurrenges a debate e ng ua el dulu a se, ngka ungil mong le ng redil, me ng meduch el olab a chidil. Me aikei kid ng kora dirrek el diak dodengei el uase, me ngak a locha di ngak el ta el mengerodech er tia el tekoi er a kuk beluu er a Ngeremlengui el uase, ka mo ouchais el uase ngera mle platform er a last time, e merekong e eua el rak, e ngera meruul me a ngera dimlak. Me chelecha el kuk sokom el mong e ngera a bo moruul, e ng kora ua el lak aikei kid el tekoi. Tirka el mo er ngii a kmal. Ak mesuub er ngii el ng, ngak a mle kekerei el buik e teloi er a rechad er a Liberal, a Moses a mle Progressive. Me sel debo er a meeting er a politics er Belau e ng ulterekokl a agenda er tir. E ulterekokl a mo candidate er tir e ng ngar er ngii a chimo el telbilil el ngike el mengilt. Sel mengilt a Liberal, kede medengei el uase ng Liberal a mo ngerachel er a Congress, ng Liberal a mo ngerachel er a ngerang, ng Liberal a mo ngerachel er a ngerang. E te mengilt a Democrat, a Republican me kede kuk mesa. E diak di el sei. A oba er a Merikel er chelecha el taem e kede. A Democratic a sorir el impeach er a Trump, e a Republican a se kemiu a mengebeluu. E ngar er ngii a ikel tekoi, sel taem me kekerei el buik e me a ua Progressive me a Liberal. Ngar er ngii a ikel tekoi el dilung el uase kid a ki bo moruul, el ua tekoi er a chutem, me a tekoi er a business. Aki mo, me a songai. O, songai, me aike kid, me ng a rechad a sel bo sengkio te medengei el uase aki mesengkio er tia, tirka kid, tia kid a. Kede expect er a kmo ngar er a klukuk. E kurup, e dmak me ng diak ua tia er chelechang el di terrakl e sengkio er a rechad ng diak dodengei el uase Tirka te mla sengkio el oeak a delir, oeak a barbecue, oeak a klauchad. Ng uaisei el ko omes er sel result, a kede nguu el mo er tia el recent el sengkio. Ng di ta el governor a locha mle change er ngii. E a majority er a Olbiil a di sei kid. Me ng belkul a uase tia el government a mle soad, ng di mle chetid a chimo el chad, or ngka kid a lebong rullii a telkib el ungil, kede change er a beach a team a di osisiu. Ka mnguu el kora nguu el eko. Ak telkib el medengelii a politics er a Imeliik, el kmo a sel kmo a chad er a llach er tir, sel mlo merek el sengkio. E kuchais er kemiu a rubak el se ketengek el mesang er a Belau er a chelsel a ngar er a okedei el rak. El chimo el group a mo mesisiich er a governor el mo er a bek el obis er a legislature, er tirke el at large, el four, me aike el five el hamlet. Te di ngilai el rokui a ngka kid el merekong el governor el obak. E sei kid el taem a uchul me te kumes el mo mesisiich, e ng mle tekoi er a chutem, me a tekoi er a land authority, me te mle kautok er ngii el mo, e mlo bleketakl a ua ia Speaker Teruo me ngka kid el obak, me tirke el mlo dmak el ngar er a chimo el group el oldubech er a chimo el uldasu, e tirka el bitang, me sel lebo te di ngilai. Ng di chelecha kumes e ng ua ikel kuk kumes er ngii er chelechang e ng dirrek el kuk ng ua ia di el mlo chetirir a demei, le ng kuk ngar er ngii a te mlo auanai er a mo ngerang. E diak dodengei el uasei ng mekerang, me te nguu el mideklir a daob, e ures a dilak le ngka el demei me tirka el majority, a chad er a Olbiil el rokui a dilak el me lmuut er chelechang. Di ng tia kid me a sengkio, e te kuk mlo auanai. Me ng sei kid me ng dirrek el ngar er ngii a rebuik a Imeliik el mle ko er ngak el uasei, ng diak bo mngosukemam. Tirka me kekerei el buik, e ki mo invite tirka el co-host, e ki mo rullii a program me a TV me a radio. Me mngosukemam er a mo sebechir me ki mo oker er tir el uasei tirka te mekerang. E mlo mo diak el sebechel e tirka el candidate a kuk diak el sorir el mo tuobed. Ng dirrek el di mlo meremrem. Me a kuk te nguu el mo er a Melekeok, e ak mla melekoi er tirka el buik er a Melekeok, el kmal oumesingd el di ochelled, me ak uasei, ng diak me de bo er a meeting er a buai, bo do, kemiu el ngar er ngii bo mouchais el uasei, ngera kom mla remuul, me a lechub e ng ngar er ngii a di lak meruul, me kuk ngar er a somiu el mo ngera kom ulebes, me a lechub, me kom kuk mo mekerang. Kom kuk mo, el mo ngera uchul me kom mo soiseb, ngera kom meruul er tia el beluu er a Melekeok. Tia el kora 10 el rak el mechiuaiu el beluu el mla mo capital, diak a ngar er ngii me sei kid, me ak melekoi er tir, me ngke kid el Along a mlo tuobed el mouchais, me ng uleker er ngii, e ngka kid el governor er chelechang a mlo tuobed el mouchais a program er ngii. Me ak kmal ongit el uasei mluut el remuul aika el, ng di mera buai er chelechang el mo lmuut er a December 12. Bo lsebechir el ngar er ngii a rechad bo lodengei me bo lsengkio, lak di lsengkio el oeak a klauchad me a klaudei me a klausechelei. December 12? December 12, uaisei. Sengkio er kid. Melekeok. O, Melekeok. E ngak a kora uldesuem. Ng diak, ngak a tia el lolekoi er ngii a Ngirmang, tia a ngar er a beluu er a Ngeremlengui er chelechang. A rechad el mo remurt a diak el sorir el mo mengedecheduch. Me tirke el teua el rubak er a Ngeremlengui el chuong, tirke el Ngirturong, Ngiraklang, me a Ngirasibong, me a Ngirutelchii. Tirka a ultebedii a babier el mesubed el uasei bo dechedecheduch. E kmal mlo soak el, a kulochetii er kemiu me kom milsaod el uasei, aki olengit er kemiu el chad er a Ngeremlengui, me mei me kemiu el ngar er a ikrel me a chelsel a Ngeremlengui el mei me dechedecheduch. E kuk el kases a medad, e mo ocholt aike el kuk uldesuiu el kirel a beluu. Me kemam e ki kuk mo meskemiu a kuk uldesuam le ki mengetakl er kid. E bo dedak e de move forward. Sei kid a mle theme er sel cheldecheduch. E ng di lluut el okedong a meeting er a October 26. Me ak mong. E ak bong, e tirka kid el osisiu el rubak a blak er ngii. E tia kid a lurruul er ngii a rengrir, ng diak bo kumei, ng di kmo medengei el uaisei. Lior a omerellir. Le tirka el osisiu el rubak el ultebedii tia el subed, e rullii a agenda er a meeting, a ta er tir a mlo oba olkiung el mo moderator. E uasei ngak a oba tiang, e mla mo invite er a rebulis el mei el dimlak el ngar er a agenda. Me ng diak kudengei el uasei ng governor a mle invite er tir, ng tirka el rubak. Ng di te uasei a le ba de take care er tirka e ng debo er tiang. Me sel kot el klou el important el agenda er a meeting a mlo diak el mesaod. Le ng a moderator a mla uasei ngak a oba olkiung, me tia el tirka el bulis a all others. Me a le ba de bo er a others, e debo er aika. Me ak uasei tirka te medengelii a llechul a meeting el mo a others a mo er a ikel kuk bebil er a tekoi. E? A bla bo lemerek a Ng uaisei, ke medengei el kuk er ngii Moses, ke kmal medengei. A le ng kora mla er ngii a ongdibel er a Ngeremlengui er a Idelis. Mla. Ngera me diak mo uaisei. Ng diak, tia uriul er a lemetemall er sel meeting. Le chelechang ak uldersii a chimak. E ak uasei, ngak a kora ngar er ngii a kerik, e kora mla mo telkib el confuse er tiang. Ak uasei, tia el okedong el mrirellii me a agenda el mrirellii, ng kora mla mo choit e kid a mla mo er a ngodech el tekoi. Ng ta er a ulemekedong a rebulis el mer tiang. E ngera me te mlei, e diak el ngar er a agenda. E me a mong e kid a dengchokl. Me ng milechelii a kora klaititekangel el mo er a point el uasei, bo mngai a chad el mei me loluluuch e kid a ngai meet. Me ak kmal mlo kachetik e tia chimo el beluu er a Ngeremlengui e kemam a diak ki blechoel el kaiuediu el uaisei. E mlo kaiuediu. Me ng diak, a lak bo cheruul e tia mla el uaisei, Joel. Me chelechang a Jennifer el legislator er Oreor a milkiis el mo ua mai e uasei ak kmal olengit er kemiu me bo mechelellakl, e kululuuch me bo dechelellakl, e bo de follow er a cheldecheduch er kid. Me ng di mlo er isei kid a ki meterakl. E te kuk uasei, erem chelecha el tia kid el molekoi er ngii el uasei, erem a kesus. Chelecha el 19. Kesus elii. Oi. E le bo er ngii a meeting, e bo dosaod a ikei. E ngii a mle sel meeting a mle kirir a recandidate el me ouchais el uasei ngera. Me a ki bong e te uasei ng diak, kede mo mesaod er a tekoi er a finance er a government er kid. Me aki spend er a taem el mesaod a ikei kid, e omes a video el kirel a bird sanctuary me a sel kumes er ngii e ng attempt el block er tia el tekoi me ng diak el happen. Ak kmal mlo mekngit el ngar er ngii a chad el mlo orrenges er tiang e ngodech a uldesuiu el kirel aika el bla kdung, e tia olkiung el ngar tiang me ak kmal olengit me le mei a chad e merekong e bo dungil el kirel a Joel. E a lsekum ak melekoi el llechul aikang ng kora locha kired el mesterir a equal time. Exactly. O, me sei kid a kulekoi er ngii, e a lsekum ng mo cheral e ngak a sebechek el mo help, e ng di kmal olengit me a ngar er ngii a ngodech a uldesuel, e bo dungil smodii tiang a kumdasu e ng klou a belkul. Ng kabelment er kid el rokui a delul. Ng uaisei. Me chelechang e ng mo dmaut er aika el molekoi el uasei ng diak a platform er a rechad el kudengelii. Me ng a babier el tilobed el obengkel el mei er ngak, el uledeklii a governor el mei er ngak, a lengar er ngii a financial report er a Ngeremlengui er a 2016, 2017, 2018, aikei kid el 19, aikei kid el temel ngka el ngar er a obis er chelechang a rirellii e send er ngii el mei er ngak. Me a kumes er ngii el incomplete. Me a kukora e call er a obis er a Ngeremlengui er a last el Friday a kumdasu. Ng diak, ng locha uchei er se ak mle call er tir el uasei, e a ulebengelel tia el babier, ng ngar er ngii a sentence el uasei, ngii di el chad el ngar er ngii a kora kerir me a lechub e ng ngerang er ngii el kirel tia el report a sebechel el mei er a obis er a governor le ng kmal di blo kachesim el kirel. Me ak ngukiu sei kid e ak call er a obis er a governor er kemam el meruul er a appointment el mo omes er a chad el meruul aika el babier. E te uasei, ng kora kmal mechesang er chelechang. Ng diak el sebechel el mo uriul er a meeting. Me ak uasei tia el ulakikong, tia el babier a bo dosaod er ngii a meeting, me ng diak el sebechel el mo uriul. Me aki kora cheldecheduch el mo lmot el uasei, mada a becherei kung e di mei. Me ak lebo el mo lmong e mdasu el uasei tia el mera el ungil kora. Me ak call er tir el uasei, becherei me a Monday ki kong le ng 18 er a Monday a bo lkukuk el Tuesday e ki mo. Me ak mlong a titiluu a governor a ngka a mera el omais e oldiu er ngak el uasei, ngera kmal moktek er kau el mer tiang. Me ak kora, ak dengchokl el mo lmong ak uasei, a moktek a kmal di ngak, ng ngar er ngii a kora renguk er aika el number er a revenue me ng soak el oker el uasei, ka ngera el babier a omeruul e me tuobed aika el oud. E ng uasei kemam a weekend me a ngerang, me ak uasei ng sebechek el omes aike el kora medengelii tia el system. Bai di mngikak el mo er ngike el meruul aikang, e ka diak modengei aika el kuk di mla aika el report. E ngii a diak longedecheduch er ngak el kirel tiang e mengetiit er ngak el kmal defensive el ua el dul uasei, kau ke mer tiang me mkerang. El mo me a kmo el uasei, ngera me ng dimlak mo oker er a John Skebong er a governor, me a Wilson er a governor, e lak kmal meker er ngak, ngera moktek er kau. Me ak dula el uasei, ak lmuut el melekoi el uasei, lak moldiu, a lsekum soam a bo dekaiuediu e kede mong, le ng dirrek el sebechek el rullii tia el tekoi. Me ng kmal lak, me ak uasei, me ngikak el mo sel, me ng ngoikak el mo, me ak kmal di mlo el ngka el treasurer a kuk uasei, tia el number er ngii el. Ng uasei ng ngar er a list er ngak, me ak uasei ka mnguu el mo, me ng nguu el mo, me a kumes er ngii me ng ngar er a mdiak ko print er tia el mlo dekiei er tiang. Le chelechang ng diak kudengei el me aika el number el mla er ker. Me sei kid e ngii a mla tuobed a betok el number el loker a rechad er a beluu el uasei ng ngar er ngii a lease rent er a PSCC, sel cable er a internet el ngar sei, me a lease er a blai, me a registration er a mlai, me a ngar er aika el oker. Me te mla rullii, me se er a ki bo er a meeting er a Tuesday tia el melekoi er ngii. E ak mlo dechor e melekoi oker er a Ngirturong a dimlak lemei me a kuker er a Ngiraklang me a Ngirasibong me a Ngirutelchii el uasei, ng soak a omonger er ngak el uasei, sel babier el multebedii el mesubed er kid e oleker er kid el mei a meeting e rullii a agenda, se ng mla kesakl. Ka mo ouchais er kid el mo ngera me a rebulis a mlo ruchei er tia el tekoi el diak a agenda e tir a mlo ngii e kid a dimlak desodii e dimlak longer er ngak. Me a kora mo lmuk e ng mo diak a soak el melekoi le kuk uasei, tia el report er a finance a ituas el tekoi. Ng mla mo merek. Kid a melekoi er a rechad el mo er a deruchall el diak dodengei bo loruul. Bo sengkio er tir er a December. Ng uaisei. Me a kuk kora mo lmuk e uasei, e tia el kuk mla metemall el tekoi me ak di lmuk. El mo me a merek a cheldecheduch, e Ngirasibong a meltii el beluu er ngak a uasei, le ng kiei er medal, e uasei, a rua ng diak a soam el melekoi. Me ak uasei ng soam a kungedecheduch, e ng uasei choi, me ak uasei mdu er ngii el oba mike me lenguu el mei. Me sei kid a milchelii tia el molekoi er ngii el uasei ka me a toto, ng di diak kungei el mtaut el oid el eko er kau. Ng di ng mera el tekoi, me ng diak kumal. Te uasei ke mla meruul a beluu er ngii. Mo se tia el teloched el tekoi. Ng dimlak, ng di mle tir el meruul. Ak ngilai a tekoi el lotobed. El uasei aki mle cherellakl, ng mla er ker e mei el mo er a klausisechakl, mla mo er a dikal, mla mei el meruul tia el beluu. A lsekum ak mlo er a dikal e ng kmal kar. Ng diak mera el, ng diak kaungelak er tia el, tia kmal klou a belkul er a uldesuek. Le ngak a diak el, a ta te uaisei, ng di ngak a diak el sebechek el mo ostobed el melasem el melekoi er a rechad er a beluu. Ng diak kulekoi er tirka el ngar, melekoi er a rechad er a beluu el uasei, me bo, aike el dolekoi er tia el uasei, me bo mnguu tia el kabelment el mo kloklem. E mo bo mo loba aika el tekoi e mo mengedecheduch. Le lsekum ng ngar er ngii a problem er a leaders, e kid el sengkio el chad a diak dodengei me ng diak dolekoi. E kid a bai locha kmal kiltil e ng uchul a telemellel aika el tekoi. Ng uaisei, ng diak, sei kid a kuk uldesuek. Le ng dirrek el chad er a Ngeremlengui me ng di tekoi a di lmuk. Ngera se ng lenguchel a Padre, obengkem er a Padre Felix, a millil. Ng di ngka el kuker. Oi. Ngera me kede mla mechei tia el tekoi me ng mla mo di uaisei, le ng diak di el ta el Ngeremlengui a uaisei. Uaisei. Kid tia el dirrek el mesecher. Ngka tia el omes er a beluu er a Imeliik me ng a congratulate er a remilengit. Ng di ngera deruchellel a Imeliik er a tekoi er a future er chelecha el kuk bong. Di ua ikel uruul a demei, ng di demei a mlo mekngit me kede change e kuk tingel a beches el beach, a dang. Ng diak di el uaisei. Ngeremlengui ng uaisei, me a Melekeok me ng uaisei. Ioel, tia mera el mo worse a lsekum ng kid el chad er a beluu a diak bo dechaungii. Le tia kid a tekoi el mle er a dingak, me ngak mlo rongesii, me ng kora kmal mlo mekngit er a uldesuek el uasei, a rechad a mla mo melekoi, ngka el governor er kemam er chelechang a mla mo melekoi, a lsekum te kmal di omechoid aika el tekoi, e ng bai mla mo diak el soak el mo governor. Me ak mo er ngka el chad el melekoi er ngak el uasei, bai bo mdu er ngii me ng ua ngklel, a lsekum ng melekoi aika kid el tekoi, e ng diak el sebechel el governor, le ngka a ldu el uasei, ng diak el soak el mong, e kom mo bekak el mong. Ng mle kulekoi er ngii, ngka a mle uasei, a lsekum kom di oker aika el tekoi, e ng mo diak el soak el mong. Ng kora, me ng, me ng, e ng diak. Ng di a ngii. Me ak mle uasei, ka lsekum ke chad el uaisei, e ng locha diak el kirem el mo er tia el deruchall. Me tia el, hale, hale, ngak a dirkak kumerek. Tia el teletelel el oldiu er ngak, tirka el ngalek a di mlo kedechedechor. Me ak uasei, e ak di rullii sel meeting, ak uasei, tirka el ngalek er a obis a mlo mechas a rengrir a omeruul me a kurolang e te me apologize el kirel, me ak uasei ng diak a problem er ngak, e ng di mle sebeched el mereched el mo merek, e dimlak el bo el uaisei. Me ngak a kora mo feel el uasei, le ngak a voter er a Ngeremlengui, e a kumdasu a lak bo ksengkio er ngii me a lechub ak sengkio er ngii. E ng di kumerang el uasei a chad el mo governor a ouchad er a rechad er a Ngeremlengui el rokui, including er ngike el diak lolab el mo er ngii. Ng uaisei, ng diak? Me le ak di er sel meeting ak uasei kid a ngesonges er a 400 el chad er tia el beluu el kiei er a chelsel chelechang. E a lsekum tirke el kuk mo chedal a Wilson a kmo uasei, aki mnguu a kabelment e ng di kemam e kemiu a kuk mo medechel. Me a lechub e te chedal a Ilolang, ngka kid el governor er chelechang, a kmo uasei, el aki milngilt me kom mo medechel e kemam a kuk tia kabelment er tia. E tia el beluu a diak, ng kakerous a bank account er kid el di tia di chimo el blai. Sei, me a diak el make a sense el tekoi me tia el doruul er ngii a kumdasu er ngii, Joel, ng kmal klou a belkul e ng. A kumdasu a rechad er a beluu, kid el chad el di chad er a beluu el diak a ngar er a omerreder, a kired el kmal mo medengelii a meaning er a civic duty er kid el kirel a kabelment er kid. E a kurrenges el uasei el kora chad er a UN a ngar er ngii a program er chelecha el loruul er ngii, merael er a Melekeok me a Ngeremlengui me a Imeliik el olsisechakl er tia. Ak dirrek el mle file. Tir a ngar er a Huiriping er chelecha el olsisechakl er tir el uasei mekerang a mo ngoit a udoud. Me ak uasei, ng kora diak sal kmal tirke el chad el melekoi el ngar er ngii a bebil a kuk audience er kid el melekoi el uasei, kemiu a kmal mla mo too long. Oi, me a mla mo too much. Oi. Me ak kora melekoi el uasei, ngera uldesuiu el kirel sei kid el tekoi. Ngak a kmal strongly a kumerang el uasei, a chad el sengkio a kirel el mo er ngii a responsibility el kirel tia kid el tekoi. Ng diak kuk tir el mei el uasei ngak a soak el mo, e de nguu el mo. Le ng kede metemall a rokui. Ka le kora ngii. Di kmo ikei melekoi el ngmai a. Ng diak, ngak a kmal, ng diak, ngak a kmal mla mo omdasu el uasei, a bai kired el sel tekoi a Merikel el uasei reform. Kede mo sumbeklii a teletael er a sengkio me a campaign me a politics er kid, le tiang a de silubii er a rechad er a Merikel, silubii er a rechad er a English. El mo er a ungil teletelel e kumes e ng kid a, ak di beches el kmo ngak a student er a political science. Ak mlo degree er a telkib, e di mle kekerei, e oureor er a Olbiil er a Kelulau. Ak ngar er a skuul a Mindszenty me oureor er a Olbiil er a Kelulau, el mo er a high school oureor, e mo er a Congress Micronesia, e mo er a Hawaii State Legislature. Telkib el ngar er ngii a klemedengei er ngak er ngii. Experience. E mera el ki mle chad er a progressive el ua mla liberal. Me sel omes er ngii, ua aike el merekong el kmeed el ngar er a 50 years el kmal active er a politics er a Belau, me a omesubek er ngii, mo skuul. Ak mla metik er ngii el uasei, kid a kmal mlisebek er chelechang. Kid a kmal merael er a chereomel. Le kumes e kid a kede bai ungil er a 60s, me a 70s, me a 80s. E chelecha kid a kmal di mla mo, kid di mla mo er a bedengel a chad er chelechang. Mla mo diak el marei el uasei ngka a meduch, ngar er ngii a skulel, e betok a bla leruul, kede kmal di remurt er a klauchad, me a klausechelei, me a dirrek el uasei ngkang mekelak, a lechub e ngkang meskak a urerek, me a kabelment er kid a mo uaisei, kede omesterir a ureor er a rechad, le tir el oldubech er kau, me a lechub e kom kauchad, me a lechub e kom kaingeseu, e merekong me a remo er a board, me a mo er tia el kabelment a di osisiu el chad. Kid tia el medengei el uasei betok er tir a ngar er ngii a rechad me ak mo er tir el uasei, e kid kede kora mla skuul mei. Kede kaudengei el uasei, te ua ta a mlo mesandir tia el beluu, ua ta a meruul a ureor. E kede mla mo er a skuul er a Ngebard, me sel bo skuul er a Ngebard, e kede medengei el uasei, te ua ta el buik er a Belau a kuk ngilai, mle tap er a skuul e me a klokol me. Hale, ak summarize er ngii el ua tia kid a teletelel. E ak mla dulii er a uchelel a program er kid el uasei, sel kumes, e a tekoi er a politics a mla dominate a rokui el tekoi, including er a omerusel a udoud, including er a budget. Ng mla mo diak lorael el uasei, ng tiang ngerang mo rullii el udoud. Ng di mla mo merael el uasei tia kid el mle. Ia, ia, hal. Me ng ngar er ngii sel tekoi el uasei, e le ng kuk lebo tia el ta er a group, me bo lmuut a boket, tir e kuk lebo tirkang. Diak, hal, ka chad er a tekoi er a udoud a finance, ng di mla mo kikar, ka chad er a politics. Me mla mo a politics, mo mekngit el politics a ungil tekoi. Politics a mle sel tekoi el uasei, it's a art of possibility. Oi, me ng, a rechad a bai mo er a politics, nguu el mo sure a bedengir, mo mekngit, tir me a mo mekngit. Di kemiu a rechad er a politics. Ua kemiu a rechad er a finance, omerechorech a udoud e mo mekngit. Oi. A le kulekoi, di kemiu a rechad er a politics, ng ua ikel tilur a Tony Bells er a loureor el mer ngak er a minister. Ak uasei a rechad er a Olbiil, a lsekum kede kiei er a two me a two e a finance a uasei ng four, e kemiu a uasei ng six. Ke orrenges er tia el belkul er ngii. Me ng mesa a rengrir er ngak, ng di sei kid a tekoi er a politics. Le, el a ka Duty, ngar er ngii a, ke mlo omes er a one el term. Duty politics. O, me, diak, el a uchul kede dmu er tiang e le de nguu a case er a Ngaraard, for example. Okay. Ng dirk mlo merek a sengkio er ngii a Ngaraard, e se mengeteklel Ngaraard. El chelecha el sils e, Joel, e ke a rubak er a Ngaraard, te ngar er a Huriping. Oh, I see. Me a kerik a uasei, kemiu a rechad er a Ngaraard a se omsengkio er tirka el chad. E kom mlo sengkio er tir el mo spend a udoud er a kabelment er a Ngaraard, el mo er a Huriping, el mo mesuub er a teletelel a dongoit a udoud, a loit el invest a udoud er a beluu er a Merikel. E diak, me ak uasei ng kilok a bai chemoit a udoud me a taem el mo er a merreder er a kabelment er a Ngaraard, el mo er a Ngaraard, a du tir a rechad er a Ngaraard el uasei, aike el sesei el ududiu el diak kuuasei ng 800,000, 1 million el ngar er a bank. Ng diak mngai el uasei kom mekerang e kmal invest er a Ngaraard. Ngera me kom ngar er a Ngaraard e ngar er a beluu er a Belau, e suebek el mo er a ta er a beluu er a Huriping, me ng kuk ta er a beluu me kom ngar er ngii, e melib e mesuub, el uasei kom mekerang e mo invest a ududiu er a kuk ta er a beluu er a Merikel. E diak a ududiu a ngesonges. Mo e a chad er a Melekeok, ngak a tia el dirrek el sel chelecha el sils, uasei ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Melekeok el mlong. Me ak mo obo ng di iosang er kemiu el ngesonges, ng di lease er kemiu el di kid a sebechel el kmau. E mekerang e kom spend a udoud er a Melekeok el mo er a Huriping el mo mesuub el uasei kom mekerang e invest a udoud er a Melekeok el diak. Me a lebo se ng ngar er ngii el 5,000, 10,000, tela el ngar er a bank, 100,000. E ng diak bai invest er ngii er a Melekeok. Mo er a blirir a rechad me a meruul a lease er a rechad. Ng diak di mo omes er a tekoi er a sengkio. Ka me de lmuut el mo er a tekoi er a sengkio. El a ulekum ke menguiu a babier. Ng ngar er ngii a babier el sebechem el obuik er a Melekeok el mlo 18 a rekim er a elii. Me bo el dmu er kau el uasei ng ngar er ngii a sengkio er a Melekeok er a 12 er a December. Ng ngar er ngii a babier el dodars el mo er ngii, menguiu e mo medengei el uasei ng soak ngkang, ng soak ngkei. A dang dirrek tekoi er a chim, a tekoi er a ma. Kam kora lmuut el kora ka Moses. Diak, a kumdasu e ng dirk tekoi er a uasei ngka ng sebechel el mo meskak a urerek. Aike kid a dirkak bo el tekoi er a uasei ngera kmo rullii el kired el bek el chad. Sei kid a kumes er ngii e ng overriding el tekoi el lousbech el Ngeremlengui a, ak dirrek el dilu er sel meeting er a, se er a 19 el uasei tia el kabelment er a Ngeremlengui a rechad el mengedereder er ngii me te part time. Tia el omerreder er a kabelment er a Ngeremlengui a part time, tia el tirka el chad. Te oureor 8 hours er a ta er a ureor. E me mesaod a tekingel a kabelment er a Ngeremlengui. Io me a udoud el di tir. Me sei kid, me ak uasei, kemiu ng ungil a feeling er kemiu a, kemiu el rubak, me a governor me a rechedal, me kemiu, me a rechad er a olbiil, me a staff er tir. Ng ungil er kemiu sel momdasu el uasei ng ngar er ngii a rechad er a beluu er a Ngeremlengui el diak di el penny el nguu er aika el udoud. E kemiu a di kemiu el omir tiang, e diak a momdasu a chelduchulel e kuk teruul a ureor er a beluu el mo sebechel el produce er a 3.50 el minimum wage, ng kuk di el bo kuk er a ta er a buil. Di el sel kumes er ngii, sei kid el ker, a kumdasu e kau rubak, e kmal mla mo bleketakl a Joel a medengei. Sel de mo er tia el merekong el 25 el rak, se a bo de independence el mei, e ng kmal bleketakl, kmal di a sengkio a kot, se number one el mo sengkio er a chad, a klauchad. Se no question about it. Se di mla uaisei. Oi, oi. E ng diak, ng mla mo worse. A ngar er a mo di mla er ngii di mle kekerei. Le ng ua ikel lolekoi, se kede ngar er a political party me a moktek. E le sei kid a kot. E a ongerung sel uasei, ngkang meskak a urerek. Me a lechub e ng really a favor. E a ongedei a kumes er ngii se klausechelel el uasei, ng mle er a kemeldillek. Ng mle er a kemeldiil, diak dekabochad e mo er a kemeldiil, di mle er a, sum diak medal a, diak mo er a kemeldiil. Ke dirrek el meng, aika kid me a klausechelei, aika kid a kumes e ng ikel olkael el bla lo, e a rechad er a Belau a mla mo ousbech e sengkio er a rechad. E diak el kirel olkael a sengkio, diak el kirel uaisei. Diak el kirel sengkio er a chad el oeak a klauchad. Diak el, a uchul ke sengkio er a chad, ngii el lebong a ngar er ngii a mo er a meluchel er a dui tia el government, e spend a udoud, e oureor el moktek el mei er kau, ngar er a government. El me ngosuk a rechad me ungil besirir a rechad. Ng diak el uasei sengkio er a chad el mo le ng chedam. Ngikel ngodech el moktek me a uchul a rechad er a Ruk a ngar er ngii a term el lousbech er ngii el uasei ng fitikoko. Ng klebelung me a dengerenger el mo dmak le ng kumes er ngii ng mla mo er sei kid el level. Ng diak, ak kmal, tia el bla mdelii, ngak a Moses a kmal mle kaber a betok el tekoi er tia el uasei, merekong e kmal di kau el tang e mla tekoi er a temam e kemam a somam el oker a. Tia kid a dirrek el kmo se kemiu kom medengelii a constitution er a Ngeremlengui el mo kmu el mo ngerang. Ak uase kede nguu el mo er sel ongelolem el biong el uase ngerchelel a government. Aika kid a ngar er a chelsel el uase kede protect er a beluu, me a daob, me a cheltel er a Ngeremlengui. Me ng ungil el mer kid el ng health er kid me a ngerang. Ng di ng mera el mer eou e mle uase, e a ngerchelel a omes er a rechad er a beluu er a Ngeremlengui me ng ngar er ngii a kelir, me a ukeruul er tir, me aike el mendoakl el chad er tir. E ak uase tia ko meruul er ngii, kede meruul er ngii el tekoi. A kuker er tirka el rubak el mengeteklam el uase kemiu, e ng di Ngirasibong me a Ngiraklang me a Ngirutelchii a di lmuk el diak el mo ngerang. A ngak a mle challenge er tir el uase ka mo ouchais el uase. Tirke el Oreor. Diak, tia diak kangel ngii. Ng diak, ngar er ngii a kiei er a chelsel a Ngeremlengui e bai diak a ngera el lolekoi er a ngar er a Oreor el mo including er ngii. Anyway, mo se, el molekoi a kmal mera el valid el point el uase ng mla telkib el kora mo ngelakl a tekoi er a sengkio. Ng di hal kbeskemiu a uchul me ak oker sel ker. Le ngak e Moses a mlechell e mo kerul tia kid el Oreor el mei er chelechang. A last el 3 months ak mlo kiei er a Hongto. Me ng sel convenience er ngak el kiei er a Oreor a bla cut er ngii er a 50%. Ngak a kiei er a Oreor a rokui el tekoi a available me ak di nguu a dengua e te nguu a gas er ngak el mei, ak di nguu a dengua e te nguu a ngerang er ngak el mei. Se kbo er a Hongto, me ng mla mo kmeed el ta el buil me a dengel kiei er a Hongto me ak kiei er a Ngkeklau. Me ak kmal mo mekngit a renguk er a rechad el ngar sei kid el klengar. Le rebuik, a lsekum ke mesuk er a 350 kiei er a Oreor, e om kiei er a Ngkeklau e ng kirem mesuk er a 750. Le cheral a lechub, ng di cheral a lechub, a cheral a rokui el tekoi er kau a kmal meringel. Me ak mlo check, especially ikal state. A denguu el mo er a beluu er a Ngaraard, e a last el 1994 el mei er chelechang e ng average of $400,000 er a year. E 25 years. A 400,000 er a year times 25 a ngar er a 5 el million. Ngeremlengui a bla kcheck er ngii, ngar er ngii a ikel figures el kulab. Ng diak di Ngeremlengui, ikal rokui el state er se er a first el government er a constitution el mei er a 2020. Ikal sel last el budget. Ngar er ngii a mlo diak el sebechel el tuobed, e ng ua klou el ngeseu er ngak e ki nguu el mo, ng diak el chiuii tia el stick er ngak el kngiluu er a Olbiil. Ng di aikang a kmal tia kid el research el kuruul er ngii el uasei, tela el udoud a bla debsai ikal state government e di mlo ududir a rechad e dimlak lerellii a ngerang. Me sel kumes er kid e a rechad er a Ngeremlengui a kmal depend a ikal grant er chelechang. Te melekoi a uasei, te meskid a grant me kede meruul er a Ngerutechei, kede meruul er a ngera el project er a Ngeremlengui. E sel dirrek el ta er a tekoi el kmal ubteterir a rebetok el meruul a ikal tekoi tia kid. Te meluchel er a rael e Joel, ka ng chad er sel beluu me ke medengei, el mo er a Ngchemesed. Me ak uasei, a renguk ak uasei, tirkang, tiang, ng diak a rechad er ngii, me ak uasei, tiang mla er ngii a cost benefit analysis er ngii el uasei, omechoit a tela el udoud el meluchel er tia el rael, e ng ngera bo ng teruat a mo benefited er tiang. Le ng diak di mtechelii a rael e bo lemerek. Ng sel rael a kudengelii el metuchel, e medechel el lmuut el mo chudelduub, lmuut el mo metuchel. E lmuut el mo metuchel. Le kid a meluchel er tia el rael er a Oreor el uaisei. Bek el elolem el buil di bo dongort. Me ng beches sei, ak uasei, sel uldesuek a uasei, ng diak a rechad er sel chelechang. E a bai er a blisang er a Imeong a mo Ngkengkung me a Cheldukl. E ng ngar er ngii a rechad el kiei er a chelsel el ousbech er tia el bai el oumeeting. E ng di ngar er ngii a tekoi er a politics el uasei ng diak bo doruul er sei. Me ng diak er a budget er a government. E a delegate er a Imeong a mo me ng kiei er a Olbiil e diak el dul mo ngerang. Me a ulak melekoi el mo tia di mis el klou el problem. Ng diak di el problem er tirka el rubak me a leaders. Ng mo lmuut er a Olbiil me ng diak lodengei el uasei kemam a ki kirel kid. I'm sorry to say that, ng di te mle ask er ngak a speaker el uasei me msukemam el rullii a budget, me ak mlong. Ng di te milsang a uasei omerellel a kmal beot. A question a se ng ngar er a mo er a chelsel. Me ka bo mengedecheduch me a governor e doruul er ngii. E te uasei ng diak, ng diak sebecham el mengedecheduch er ngii le ng diak lorrenges er kemam. E bai sorir el uasei, bo mrellii a separate el bank account er kemam, a bank, e beskemam a ududam, kuk tir kemam me ngii di el ngii. Ng diak. Me sel kumes er tia el tekoi, me sel a politics a mla tomall a betok el tekoi. A dang di sei kid a osengek er ngii, e. Ak kumdasu el uasei tia uchul me ng mle soak el oker er ngii el eko er kemiu el terung. Ng diak, kmal mla dulir. Kmal underdeveloped aika el state government. A denguu ochur, Moses a mle governor er a Ngchesar me ng medengelii. Omnguu ochur el otebedii tia el development er a beluu, e ng kmal telemall ochur. Le for example, a rael er a debo er sel ikel mla meruul el rael, a rael er a Ngerchelong. Sei a kumes e ng one of the most completed a rael er ngii. Sel bemsiseb er a sisebal er a Ngerchelong e ng di sel ment el mo er a Ollei. Sel ment el mo er a Desbedall, sel ment el mo er a ikel rokui el, aike development er a national government. Me aisei, ng diak el urerel. Me aika el rokui el rael er a Babeldaob aika, aside er a sel te meskid 500 el telael, e odekedek el me remuul a stimulus er a beluad, ng di aika el ududed a dirkak, ng dirkak mrellii a klengar er a chad el kiei er a Ngkeklau el mo a klengar er a chad el kiei er a Tngeronger. Sei kid a kmal bla kbetik er ngii. Meringel er ngak a bo lekebesengei, le ng diak a ngera el sebechem el nguu el olab a ochim. Kirem el mesa a situasia er a kamera el mo siik er a bo lak a sos er a blim e kom kall el mo siik, me a bo lak a sar. E ng di sei kid el convenience seng, aika el bla dedung, ng diak el ika contribute el mo er tia el underdeveloped society el delebangel er ngii. Diak, ng last el tekingiu el kede bus tia el subject. A uchul me ak kmal orrenges er kemiu e. Ngak a kid el tedei, ng di ta el ngak a mla rurt a kabelment er a, le eai el rak er a Ngchesar, e ngar er a eua el rak er a kabelment er a Oreor. Telkib el ak telkib medengelii a sel rengelel me a teletelel a dorurt a mekekerei el kabelment. Ng di ng sebeched el meruul a ureor. E sel taem e ng diak a rael me aki ngar er a eret. E ak ouchais er kemiu, ng diak, me kid a Belau a diak el bo tobed a buas e ak milkerang. Ng di kom oker a chad er a Ngchesar el uasei, ng meruul a rael er a Ngersuul el mo er a Ngeruikl el remurt a mlai er ngii, e meruul a rael el mo er a Ngatpang, e remuul a blil a komi, e remuul a rael, me rullii a sel blil a komi er a Ngeruikl, blil a komi er a Ngchesar el rokir, me a remuul a basketball court, e remuul a ikel blil a klekool. E a rebek el chad el rokui a di mlo oureor, dimlak se er a kdobeng er a Ngchesar, ng diak a chimo el chad er a Ngchesar el sebechel el oureor, e soal oureor, e diak a ureor. Te di mlo oureor el rokui. Tia ikel a soal oureor. E a rubak er a Ngchesar a kot el mo te kbo er ngak el uasei, tirka el ngar er a Ngchesar a uliokl. E di se a mo er a Oreor el mo er a kmo. Ng diak. Kom di sustainable. Me oi, me a rebuik, te uasei ng diak tirka a ua ngera el. E sel at the end of 4 years, ke ngar sei, e a rebek el chad a di mla mo oureor, e ouuniform, e ngar er ngii a klim a bderir, e sel tutau te mo bandera ng oldasu er ngii, e melekoi er a national anthem, ngitakl er ngii, e merekong e mlib a ureor er sel chelsel kede mekerang. Me ke medengei Moses el osengel a uchul me te uaisei, te mo uaisei. Ng mo er ngii sel uldesuir el uasei, ngak a part er tia el government. Sei kid er chelechang a diak a ngeremlengui. Le kmal simple. E chelecha el molekoi, e chelecha a bla repeat, a bla repeat le. Ak melekoi a Ngiraklang a mo el uasei, ng soak el response a bebil er a ikel tekoi el doruul, e tia kid a kdeli. Ng bo modengei el uasei, ngak a mla, ak mla oureor er a government el 16 years ng telang, e mla governor, I mean, ak mla governor 16 years, e mla oureor er a government el 20 years. E sel kot el meringel el ureor a beluulechad el kumdasu a bo de governor. Me ak kmal mlo merek, ak ngolekiung el mo uasei, ng chelecha 20 years, e ngak a mla oureor er a government el 50 years. E merekong e soak el challenge er ngii el uasei ng sebechek el rullii a ureor er a government el Ngeremlengui el di milil e rullii el mo ungil. Le ng diak el lior. Ng diak bo kmengil. Ng uaisei, ng lior er a management me a oureor el obengterir a. Uaisei. Le lsekum ng kmal meringel el ureor, a urerel a governor, a kuk uldesuek e Joel. E ng meringel e ngii el diak longelekoi a rechad, diak longedecheduch er a rechad, e di ngii el ta el mongor er ngii. E try el convince er tir el diak a ungil el uchul a uchul me ng meringel. Uaisei. Omolek er a rechad el mei, kid a ngar tia el mei el uasei kemiu ng ngar er a somiu a doruul er ngii. Uaisei. E te rullii el mo kebekall. A da le kemiu a rechad, le kemiu a rechad er a Ngeremlengui, a chedal a meduch er a uchei. Omeduch er a uchei. Ng uaisei. Ng di mle ngii el ngii mersii, nguu el ngii mersii mo. Ng diak, ng di sel story, ng di ngar er a ik el mlo test er ngii a sechelil el mo ngetumii a buch el durmii. Me ng orrekedii el kursii me ng uasei ng diak, ng dirk mesisiich, ng dirkak el. Okay. Ng diak, a kumdasu e sei kmal mle subject. Oi. A ta er a kumerang e, Ngirmang, a ta er a diak el controversial. Kumerang el uasei ng dirrek el kmal controversial, ng di ng kired el melekoi er ngii. Oi. Le ng taxpayers' money. Oi, okay. Ak nguu a Facebook, social media report er a rechad er a Belau el ngar er a Huiriping. El ngar er a dart me a derengel. Tirka el mlo er tia el meeting. Tirka el mlo er tia el meeting. E a hal. Me ak kora kmal mlo, kuk sal mla mo klou el number. Me ak kora kmal mo ungil a renguk el kiliuii er a simbung er a blecha el buil er a mla me mong. El uasei sel domuchel er a meteet el beluu er a Belau number 48. Kid kede uaisei el tetet. A dang kede fake alliance. Hal. Ka bo lomuchel er ngii el, ka chad er a udoud, ka bo lomuchel er a Moses. Mla olengasech a rengud er tia el omerael e. E ngak a mlo er a skojo er sel merek el Friday, me tia el merek el ongeru el ureor. E ulemes sel omerael, tirke el kulemechur el mlo sebechek el omuchel er tir a ngar er a okoang er sel Friday, e tia el merek el ongeru el ureor, a kebesengei el ongeru el ureor, ngar er a lluich me a derengel, mo er a okedei me a derengel. Tirke kid a mle sebechek el omes. E le ngar er ngii a rebebil el di mla kisterir. Me ng sel kumes er ngii, a lsekum a ngak a ulemuchel a sel ngar er a okeuid el chad. E a ngar er a okeuid el chad e a estimate er ngii 2,000 a expense er a chimo el chad. A ticket me a hotel, me sel 140,000. O, me sel 100 el, 400 el fee er a sel attend a ikel conference. A chimo el chad a 400. Me ng belkul a se ngar er a 200, 2,000 mo 2,005. Me a lsekum te 70 el chad e ngar er a 150. Di lsekum te ngar er a 100 el chad a mlong, e te ngar er a 200, over 200,000. Me ak kmal omdasu e kuk dirk mlo medengei er a elii el uase ng ngar er ngii a rechad a Melekeok el mlong. O, e medengei, e a kulemes er a rechad er a Ngcheangel. Te kuk kekerei el beluu, a kumes a governor er tir, me a chief er tir, me aika te merael. E a rechad er a Ngiwal a kot dirrek el ngar er a 10 el merael. Me a betok er aika el state me a kmal diak kudengei el uasei ng tiang, mekerang e le ng dimlak a ta el tir krenges er ngii el uasei, sel aika el mo er a sengkio, se a rurt el mo el uasei, kemam a remurt el mong, el mo osiik a uchul e se ki mekerang e invest aika el udoud er a Ngaraard, me a lechub e ng udoud aika el state er a Merikel, e ki mo er a mesuub er a se mong er a Huriping, el rungel e de klebesei. Me tirka el ngar er a, by the way, me a rechad er a Senate a ngar er sei. Me a rechad er a House me ak dirrek el, me ak mo er a ta, Belau, almost Belau, leadership Belau el rokir. Me ak mo er a rechad er a, sel ngar er a, rechad er a Senate el uasei, ole kid a kmal kaodengei el chad. Ka le kuk er kau el uasei, ngera kangkester er tia el bo er ngii el meeting, me a urerem el meruul a llach, e chairman er tia kid el committee. Ak mo, e diak el sebechem el omulak er ngak, le kmedengei el uasei ng diak a kangkester er ngii. Me chelecha kemiu, kom mla oteklterir tirka el buik er a, aika el state er kemiu, me chelecha te omdasu el uasei tia ungil besul. E a uchul me ng kmal chetik e tia sel bo er ngii ng kmal mo mekngit a renguk el kirel e, Joel. Ngak a mla mo kmeed el ngar er a elolem el rak el di kuldiu er tia el tekoi er a bek el rak. Me ak, ng diak, ak di meluches, ak meluches el ouchais er ngii. E merekong e mo er a TV me a radio me ak melekoi er ngii. E le ng bai ng kuk, instead ng bai mera el mo klou. E ke medengei, ke mo er a kora state er a chelsel. Ng diak a rechad el oureor er chelechang. Te di dibus el ngar er a Huriping. E ke medengelii a oureor a oltekak er a klou el, ongeru el klou el government er a Belau el kot el klou a ngerchelel. Le rechad el kiei er a Oreor a kmeed el 12,000. O, e me ng sel domes er ngii el rechad a mla mo, a rodech le ng diak el sebechir me a permit me aika le ng diak a rechad el oureor er a government er ngii. Sel temed el 15 minutes me de. 16 minutes. 16. Ng diak, ngak a telkib el ngodech a uldesuek er kemiu el teru el kirel tia kid el mo. Ko uasei ng locha ngar er a dart el tela. 200,000. 200,000. A lsekum te dart el chad. O, me a le kulekoi. Ngak a kmal diak a objection er ngak er tia el complain er ngii. Tia kid a dekakerous er ngii, tia kid a uchul. Ak uasei, a 200,000, even 300,000 a lechoit el ngar er a meeting. E ng di ngerchelir a beluu er a Belau el kldmokl e ng diak a problem er a. Le kid, alii kid a 92 million ng tela dechoit. Aike bai klou a temellii el diak dengai el mo er ker e mengerodech er a 200,000. Kom medengei a point el kulekoi er ngii. A udoud, a udoud, me a application er ngii a kmal di osisiu. Oba a trip el ta el buil el ngoi ngar er a Moses, e meduch el governor e ngerruul a ureor er sel beluu. Ngak mo orrenges, ngak a mle, se er a kureor e ng 75% er a temek a flight, ngar er a skoki. E ng di tia el report el kuruul a crew. A le ka oureor el kirel a kabelment er a Merikel el kot el mera el beluu a beluu, a di sei kid a, bal a uanai, kid a bal a Ngak a kmal oumera er tir el mo er kora. Ng di sei kid a argument er a. Aika el belumiu A bechachau. Ngak tia el dirk ouchais er kemiu el uasei ak dirk mle kudmeklak a mo kiei er a Ngkeklau. Ng di dengki er ngak e diak sebechir el afford el nguu el mei er a blik. You know, sei kid a kabelment er kid a betok a ikel ngesonges er ngii. Ng diak el sebeched el tuobed el chimo el beluu el ko kede mo mesuub a investment. Ng diak, le kid a diak a investment er kid in the first place. Ng diak, me kede a ter a tekoi a kulekoi er ngii a mo el uasei. Ng diak el sal kmal marrer a uasei ke mo er a omerael, ke mo kerang. Ak uasei a ngerchelem a kldmokl. Le me a lechub e ke mo meruul er a ngerchelem a diak di mlo dmak er a llel omerael. Sei kid a dirrek. Ka medengei a TA sel msa, el ngar er a chelsel a TA sel mo er a, sel travel authorization e ng uasei a ureor el bo moruul a ureor el kangkester er a kabelment. Me a question a kuker er kau el uasei, tirka el mlo sel lebo me ng dengchokl er sei a expert el ko billion dollars el invest er a ua Merikel me aika el financial institution el mle er a beluulechad. Ng ngar er ngii a kangkester er se er a remeruul a llach er a ua Melekeok me a lechub e ng Ngaraard me a sesei el udoud el sebechel, ng diak el make sense. A lak mo melemolem er tiang e kede kuk uasei ka expert a udoud, kid a soiseb a rengum e ng mo enough. Oi. Ng diak di sei kid a, aike kid a bebil er a tekoi el kumdasu el mo klou a belkul el uchul me ng a lak dosaod aika kid e ng ta el Aisei. A kot el uchul e ng meseseb a supply office. El meseseb a narc office. El meseseb a blil a mechas er a Ngaraard. El meseseb a blil a mechas er a Ngiwal. A kabelment a diak lolengeseu er tir. E 200 el telael a mekedechor a klim er a ikel blai. Aisei. Ngera priority er kid a remerreder el mla separate er tir, tir me a remerreder. Sel kumdasu er ngii a ngike el merreder er a beluu a di pick er tirke el sorir el chedal, e ngoititerir el kot el mo mesuub, e ngak a mla ngar sel omesuub e Moses. Ngak a mla ta el kngar sel kmo chad er a Olbiil er a Kelulau. Ngak a mla mo edei. Ng oreomel a ktilu er ngii. Le ika tekingir a, ua ngka el rubak a expert er a tekoi er a finance. Ng tekingir tirka kid el chad er a uasei, ak nguu tia el ududek el nguu el loia er sei, el collapse a beluulechad ak mekerang. Alii, ka diak di dekora mo el uasei a ududem a ngar er a mong el 20,000 e a end er a month e ng mo 3,000. Ng diak el uaisei. Aika art er a investment. E tir a dudu a millions me a billions. Ng uaisei. E me ng, a kumdasu e ng kmal di Huiriping a uchul e kede mo. Uaisei. Di omilil, kmal di omilil. Le ulekum a meeting a mlo er ngii er a Ruk e ng mla dimlak a ta el tir. O, uaisei. Diak, e le sel kmal, ngak a mla mong e Joel, ngak a dirrek el ua ikau. Ngak a chad er a llach e meduch el meluches e meduch el menguiu. Ak ririid e ng tekoi er a udoud e ng kuk diak, ng di ua ikau, a sebechem el mong me a ua Surangel Junior, ua Caleb Junior, me a ua Rukbai, e kid a di kmal diak sebechem el oi. Tekoi er a udoud, tekoi er a udoud. Hal, e kemiu a kmal mo ang. Ngak a mlo er sei, ak mla mo er sei. In fact, ngike el chad el Dan Roland, Dan Roland, tiang, ngike kmal kim kaodengei el chad el uchei er a lomuchel er sei, e kim a chad el kirel. Me kal a mla omelib er tiang. Le ki di lak loureor, ngak a mengiil me a Frank Solomon, el chad er a Interior. E ng ua se ak mo meruul er tiang. El siobai er ngii el meka money er ngii. E bechiil a Huriping, a Huriping el ousiobai er tiang. E invest a ududir a rechad er a SS me a PCC me a betok el ikal Belau el loruul. Ng di kulekoi er ngii el tekoi a mle uasei, ng diak di el tekoi er a investment a cheldecheduch. Se er a kbong e ng mle tekoi er a fiduciary. A lsekum ke oungerachel a udoud er a buai, e ng ngar er a kelebsengel a omtemall. Ngera a mla mekelebus? Ngera, tila kuk ta tekoi. Le omtemall a tekoi a di sebechel el decide el uasei ng diak, ng diak kuk tutakl. Anyway, a kulekoi er ngii a se ng cover a betok el tekoi. A bai question tia kid. Ng di ungil me te kuk mo omtechei er a rechad er a Melekeok el mo. Sel lemei e ng diak kuk kid a belkul el ouchais el uasei aki mlong aika kid aki dilu. Me kuk ta er a tekoi kung. Me a leko uasei a tekingel a obekuk. Le ng mlong. Me a lemei e te oker er ngii el uasei, kam kora di ouchais el uasei ngera ngar er ngii, ng uasei olek, kmal di tekoi er a Merikel. Ng diak me, oi. Ak uasei, tia el media a kmal klou a tekoi el uasei, ka me kuk tia el beluulechab. Ruk, Ruk, Ruk. Me a beluulechab. Le tia kid a mo er a beluulechab, me a Ruk e te uasei, kede harau a per diem er kemiu el 300, ke ua el diak a ta er tir el mo. O, diak a ta er tir el mo. Huiriping a ta er a kot el, ngike el Dan Roland a kmal mellomes a rengul. Mira, mira, Huiriping, a rechad er a Belau a kmal sorir el beluu a Huiriping. Le obong e te meseked er a hotel el ouparty. Okay, er a ta er a kmal klou a belkul tekoi el kired el di lmuut el kora di mo touch er ngii er a uchei er a bo lemerek e le ng medechel a 10 el bung er kid me ak di meskau a edei el bung e Moses, me ngka el rubak el edei el bung er a tekoi er a tourism. Diak, kmal ungil e Joel me di bo ktouch er ngii a, ngak a mla er a press conference er a Idelis el obengkel a minister er a infrastructure, Charles Obichang. E ng dirrek el ak kurrenges a ikel lolekoi el kirel a skoki, ng tia el ureor er a skojo, e telkib el ungil a renguk el uaseng, a kumdasu e kid a ureor er a skojo el loruul er ngii a Siabal e oltirakl a taem. Tirka kmal se mong el chad me ng mo merek er sel dilu el uaseng mo merek er a chelecha el mei el rak. E merekong e dirrek el tekoi er a skoki a kmal el betok a ngar er ngii sel Skymark el skoki er a Siabal, di suebek a Siabal, e mo kot el suebek er a kot el buil el mei, me a mo er a Siabal, ketengel el mo tuobed a Siabal. Me a dirrek el skoki er a Korea el T-Way, el dirrek el mo suebek el mei, me a betok el skoki, a kldei el klou el skoki el mo start el suebek el mei er a next year, sel bo lungil a skojo. Me a kumes sei kid e ng ta er a tekoi el kuk at least e ng domes er Belau, ng ikel mellomes, ng ikel el bright, el kuk side er Belau er chelechang a diak doluich er tir, Joel, e ke bo blechoel er sei kid. E dirrek el tekoi er a tourism a, tia kid a hotel er a omes. Tia el beches el hotel er a West. Ak kmal otengii a West el kombalii er Belau, el kot el kombalii er a beluu er Belau er a 1947 el mei er chelechang. E mla develop el mei me a meruul aika el mekekerei el hotels el meliuekl er a chelsel a, el own er ngii a rechad er Belau. E se er a me a Tuesday, e te merrous a kap, te merrous a dividend. El ko mle telang $16, tela chimo el kap me a leko a brother kid er a Lakius a se ng mle ngar er a 4000, e ng ngar er ngii a kap er ngii a ududel. Ng belkul a se ng kmal ungil e a domes er a West, e ng kmal mellomes el te meruul a biang, a mesa sel biang, se te chimo el biang er Belau, me ng meruul er Belau. Me aika el hotels er ngii, me a restaurant er ngii, me tia kid a bai kired el kuk mo omes er a omeruul er a hotel el kired el mekekerei el sebeched, el diak de, el a, ng di aika el meklou el hotel a di rechad er a Sina meruul er chelechang. A rechad er a Taiwan me a foreigners, e kid a diak. A kmal kired el uasei, ng ngar er ngii sel tekoi er chelechang el kurrenges er a chimo er a chad el uasei, ka me de start to look into ourselves. Ka me domes el mei er a chelsel, chelsel a rengud me a chelsel a beluad, kede mekerang er chelechang, ousbech aika el ngar er ngii er kid el kudmokl aika kid el ureor er a beluad, especially a tekoi er a hotel, mo sebechel el ungil, me a ta er a kmal di kuk olengit er ngii a uasei, a ta er a kmal kirel kldmekil a mo meruul a park me aike el historical site er Belau el uaisei el ngar er ngii er a Irrai. E meruul a park el a Oreor a kmal, aika el park er Oreor a kmal sebechel el meruul. E ng ngar er ngii a enough el udoud er a kabelment er Oreor el sebechel el kudmokl aika el park el kmal. Me aika el bek el state. Me aika el bek el state. Se kuabes el, o se kuabes el kmal mo ungil. Ng kmal a ko se aika kid a, tia kid a chimo a tekoi el kmal kired el omes a tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau, te tobedung, me a President tobedung, e di el ungil mo omes aika kid e de kldmokl, ng kuk kumes e ng bright. Sel domes, ng kuk mellomes er a uchul a eanged er tia kid, e kuk omes aika el bebil e kede. I see. O, ia last a di soak el di mo dulii tia el case er a. A di mla medengei. O, tia el case er a. Ngka el mechas er a Ulimang. Me di, kso di tilobed a order er a kort er se er a kebesengei er a ongeru el ureor, el uasei, ngka kid el judge a dilu el uasei, ng di mo smisichii sel chiuatas er ngii el ultebedii, me a lebo sel uldesuel el order er ngii, el uasei, ng diak el bo longmeldiil er a bai er a Ulimang, e diak bo lomelakl er a odesongel er a oto. Sei kid el uasei, le tirke el oltotakl el uasei te mesisiich, a dimlak el kengei er ngii. Me tirka el mlo tutakl, e te mle koso er ngii el mo er a bab el kerrekeriil, te mle appeal, e ngar er a bab el kerrekeriil el uasei ke cheleuid. Dilu er a kort el uasei, kau el ngar er eou el kerrekeriil a cheleuid, mo er a llach, me aki meskau a okedei el klebesei, mluut el omes er tiang, mesubii, e mo tebedii a merei er kau, el oltirakl er tia el uldesuel el kemam, kemam el ngar er a bab el tedei el judge. E ngii a otebedii el di osisiu. El uasei ng diak lesa el uasei ng ngar er a mo, ng di mesa el uasei ng ngar er ngii a mo metemall a rultutakl, e diak a mo metemall a mlo tutakl, and therefore, ng kirel nguu tia el injunction el mesterir el stop er tirka el mlo tutakl, tirka el kirel mo melakl, e mo mengemeldiil. Di sel kumes er ngii, e a omesubek er sel kmal lmuut el mo er ngii er a tutau. E tia bai kumes er ngii, ng uasei, ng omuchel er a klukuk, e sel okedei el klebesei el bilsang a mo merek er chelecha el sils. Me se kuk kumes er ngii, ng uasei ng mla mo sebechir el mo mengemeldiil e melakl. Ng di a kuk kumes er a kuk ua chad er a llach er tirka el oltutakl el ngiluu tia el injunction, e ng text el mera er a kesus, te mlo mesisiich, me ng mla otebedii a tia el merei el lmuut el stop er ngii el omengemeldiil me a omelakl me ak kmal mla mechisiksik, ng di kuk sei kid a osengek er ngii. Ng di a kodall. Belkul a uasei, ng diak bo el merek. Ng diak bo el merek. Ng di tia kid. A kumdasu e tia kid a chimo er a tekoi, ng diak el sebeched a rechad er a Belau. Oi, ng kmal klou el mechas, ng mla mo edei el buil el ngar er a morgue. Ng ngar er ngii a taem el kired el uasei a chad el mechell e mo mad, ng kirel a chad el mo medakl. Ng diak el sebeched el uaisei. Ng kired el mo rokui el tekoi er a klisichem me a llemeltem a mo medechel, e ng kired el mo mengemeldiil a chad e doklii. Ng tekoi er a klechad. E a chad a duch kuk er a mondai er uriul. Me tirke el omondai er tiang a kired el mla mo omes er ngii, me a dirrek el mla mo kired el omes er a llach. Er tia el uaisei, ka medengei a rechad er a Judea me a rechad er a Islam a di mad a chad a next time kirir el doklii. Me tirka kid a kakoad el mechell. A da se kuk ta er a tekoi. E kau kuk diak, last statement. Ngak a mo er a tekoi er a tourist. Tia kid el tekoi a kmal de support er ngii. Ngera uchul ak mo uaisei? Ng diak lultuil er a se ng tela el udoud a dengai er a compact, te kede mei er a grant, te kede mei. Ngike el deruul el tekoi. Uaisei, me ngak a mean er ngii, aike el sesei el ududed a di invest el lmuut el meruul el mo betok. Ng diak de count er a chibengel a ta er a beluu. Sei kid a kired el rullii el tekoi. Me a uchul a kuldubech er ngii el tekoi. Engdi tia kid a kuk uldesuek el kirel a tekoi er a skojo el melekoi. Me a hotel er a West. Ak lmuut el sel urerel a tekoi el kirel el uasei, ng kired el diak do sel loruul er ngii a president el uasei public private, okay? Partnership. Corporation. Oi. Partnership. Oi. Ngak a uasei, le bo el own er ngii a rechad er a Belau me le mereched el spread aika el income. Ke medengei a ulekoi el melekoi er a Ngirasibong el mlo ngmai a kab er ngii. Sei kid a ungil el bo er a rechad er a Belau el rokui. Me le bo er ngii a temem, me a rengelekem, me a rengelekir, me a mo mechar aika el stocks, me louklalo er tia el klalo. Me lak el ta er a beluu a mei el dirrek el mo ududir a ltobed. E kid tia el mo er a Huriping el mo mesuub el uasei kede mekerang el mo invest a kuk ngar er a belkul. Ko, e. Mo orrenges el ngak tia el concept el kulekoi er ngii. E le mei a chad el meruul a solar, e? Kede mo pay er tia tela el million e te kuk mo er mei. E a klokled, e ng klokled el ua ikel lolekoi a Regis a Akitaya el senator el uasei, ngera me ng diak el sebeched el meruul aika el tekoi el ousbech aika el ududed. Uaisei, me a betok ududed el betok er a kuk. Uaisei. Me sel lebo er ngii a profit er ngii e domiil el bek el chad. Diak, ka di mo omdasu er tia el concept el kulekoi. A di kid a temem me kam mo er di. Diak melekoi. Diak, ng ngar er ngii a obekuk el ngulekelii. Ng uasei, olei, ng rakt a chad. Le ng sel kot el, kom mesaod er a hotel e ngak a uasei, kmal ungil el uldasu, ng di ka me dosaod er tia el kekerei el housing el uasei ng mekerang bo tekoi. A lsekum a kabelment a mo ngerachel er a telkib er ngii, e ng diak bo el tekoi. Kam kora mo uasei, kau, Moses, kau me a ruchellem bo mdak. E mo er a NDBP el uasei, me aika kid a plans er kemam e ki mo okedecherur a ua tia el hotel er a West, me a lechub e ng telkib el kekerei. Kede di oldechelakl er ngii e se bek a telkib. Le ng di housing. Ng di blid, sel lsekum a kabelment a mla mo part er ngii, they're more pessimistic than optimistic. Ng sebechem el kmal di er a 1 minute el mer ngak me kfeli tia el tekoi. E kmal ua el molekoi. Ng ngar er ngii a ochellek e Moses el mle soldau, e mla retire. E kiei er a orull, meruul er a sales. E merekong e a rechad el mo visit er ngii el bebil, no, bebil el ochellek a mo, kau ke mekerang, ng uasei ak meruul er a sales. El mo er ker me ng keled, at least e bo el keled. E se er a lengar er a meeting, ng mlei me ng orrenges er ngak. Mle ko er ngak a uasei, Uncle Spike, ko te kau me a soal mo dedu er kau, me ak mei. Me mle otakak er a elii, me aki mlo el mo lunch, el mo ngodech e merael. E ng uasei a ulerrenges er kau e kmal soak om support er ngak, le ngak a soak el rullii a tekoi el mo sebechel el produce a udoud. E uasei sel kumes er kid el ngar er a Ngeremlengui me a ta er a ochellel el ngar er ngii el uasei, ng kora diak a uldesuir er aika el tekoi. Te di mla sei ak mekerang e ng mo bebil er a udoud el okiu a kabelment. Me kid el rokui el di mo mla udoud er a kabelment. E ta olab a udoud el mo er a kabelment. Right. Sel bo lak a grant e kid el rokui a di mo dengchokl. Ng di a sei kid a mle kora program er kemam er a ta el sils. Ak di lmuut el omeklatk er kid. A tekoi me a uldasu el kim mengedecheduch a kmal diak di el tekingel a ta el chad. Aika kangkei er a rechad er a Belau el rokui. Kid a bek el eua el rak, e kede mo chemur aike el basio el dekiei er ngii, e mlilt er a chad el mo omtechei er kid el mengedmokl er aika el delengchekled el mo ungil. Sei a uchul me aki bring aika el subject. Diak a personality er kemam el chetimam aikang, e dirrek el diak el somam aika el ududed a lemechoit, diak a klungiolel el mer kau, me kau, me kau el chad el sengkio er tia el government er kid. Ak di ngmai el mer isei, kureng a suliu el tedei, me sel mei el Sunday, e mei kung, e ua ak medemam el uase ungil Thanksgiving el mer a rechad er a Belau el rokui. Sei a merang, merang Thanksgiving, e. Merang el saul.